Nir malä kɛ nhiam wëë kɛn a dhial kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Riɛk ɛ banɛ lat, riɛk ɛ da̱a̱n a ci tuɔɔk rɛy rööl kä Ethiopia kä Gambela, kuël ɛ la dhɔr ɛ cual kɛ Itaŋ. Mi banɛ liŋ ɛ update kɛ ɣöö canɛ jɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th ruɔ̱n waŋɛ da̱a̱n ɛn ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ. Riɛk ɛ ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ kä 2 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ci kɔn diaal ɛ liŋ ɛn ɣöö tëëkɛ wut Nuɛɛrä mi ca näk rɛy wec kä Itaŋ kä nɛy ti kɔn ɛ näk ɛ kɛ bɛr. Ɛ jɛ riɛk ɛ da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ ɛ gɔaa. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 3 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025, riɛk ɛn ci tuɔɔk kiɛ mëë ci tuɔɔk thia̱a̱ŋ kɛ ɣöö ca wut Nuäär ɛ näk. Wut Nuäär nɔmɔ ɛ wut Nuäär mi polis mi la lɛɛk kiɛ ram kɛl mi lɛt kɛ nɛy ti kɔn tin la polisni rɛy wec kä Itaŋ, ram kɛl mi ŋa̱thkɛ. Jɛn ca jɛ näk wa kɛ wär thia̱a̱ŋ ca jɛ pɛl diɛw kɛ jɛ kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö polisni la kɛn ɛ jäl kɛɛl dɔ̱ŋ bia wä ga̱a̱ŋ gua̱th ɛ da̱a̱n ɛn te riɛk tekɛ thi̱n. Ce̱tkɛ ɣöö nɛy ti kɔn la jäl kɛ wä dɔ̱ŋ la ka pin kɛ jal. Ba nɛy rɔ ba kä mat kiɛ nɛy diɔ̱k kɛ polisni, ba Nuäär kɛnɛ ba̱r ba kä mat, ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n la la̱t la jɛ la̱t kɛ jɛ rɛy rööl Ethiopia, kɛ ɣöö la nɛy ti kɔn tin lɛt gua̱a̱th kɛl la kɛnɛ lɛt kɛl. Ɛn mɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Itaŋ ɛ wa wut Nuäär nɔmɔ jɛn ca jɛ wä näk gua̱a̱th ɛ da̱a̱n cɛ wä lɛt thi̱n, jɛn ca jɛ bɛr kä wa jɛn ca jɛ waŋ ni gua̱a̱th ɛmɔ. Nɛy tin waŋɛ kɛ bɛr kiɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ jɛ jɔmɛ ca lat. Ca wut Nuäär ɛmɔ ca jɛ waŋ kua ilɛ jek mɛndan kɛ run waŋ ɛ nɛy ti kɔn ti la Nuääri. Mëë ca jɛ jek ca wut ɛmɔ ca jɛ jek ɛn ɣöö jɛn ɛ wut Nuäärä. Rɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ jɛ kɛ bɛr kä jɛn ɔ ca jɛ waŋ. Mi ca jɛ ɣöö ŋi̱c ɔ ca ŋi̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ wut Nuäärä mi la polis. Kɛ jɛn kɔr cäŋ da̱rä mɛ kɛɛliw gua̱a̱th ɛn ca ram ɔ ca jɛ ɣöö ka̱m ra̱a̱th thi̱n kɛ ɣöö ca jɛ näk ɛ kɛn nɛy ti kɔn la bɛr. Cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci lɔc Nuääri cɛ jiath ca tuɔɔk ɛn ɣöö bi ko̱r dɛr tuɔɔk kiɛ dee ko̱r dɛr tuɔɔk ɛn wɛn ɛmɔ. Ci kumɛ Gambela cɛ dec mi di̱i̱t cɛ jɛ jak ala Federal Police ca jɛ jak rɛy wec kä Itaŋ kɛ ɣöö ca go̱r ɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi dee tuɔɔk. Nɛy diaal ti na wi̱i̱ carɛ juɛt juɛt kɛ ɣöö go̱rkɛ jɛn ɣöö tëëkɛ ko̱r mi dee tuɔɔk. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c jɛ nɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ naŋ kɛ polisni wi̱i̱ nɛmi kɛnɛ Federal Police ala Buny. Kɛ ɣöö dee ni Buny naŋ kɛ muɔ̱n gua̱a̱th mi kɛ ɣöö ram da̱a̱n ɛ naŋ kɛ a polis Nuääri. Polis Nuääri ŋuan cakɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔr gua̱a̱th mi bäär. Kɛ kɔr gua̱a̱th ëë ci wä rɛy wec kä Gambela tëëkɛ polis mi ca dee ɣɔ̱n ɛn ɣöö dee jɛ bɛr kɛ mat dɛth dɛrɛ. Cu mat dɛth cuɛ kulɛ li̱k. Nɛy ti kua target ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn in la la̱a̱t kɛ ɣöö ci kɛn nɛy tin kɔn ti la ha̱a̱li kiɛ ji̱ wä ci kɛn kɛ lɛ jek kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in la ha̱a̱li ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö bɛr duŋdiɛn ca riɛk kiɛ ca tɛr. Thil ram lɛl ɛ ja̱l ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti kɔn in jäl ɛn tämɛ kɛ nɛy ti kɔn la la̱a̱t kɛ kɛn la̱a̱t ɛn tämɛ la la̱a̱t Nuääri kɛn nɛy ti kɔn in kua target. Cikɛ riɛk ɛ da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Itaŋ kɛ jɛn kɔr cäŋ da̱rä mɛ kɛɛliw ca lat ɛn ɣöö ci tension cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ala la ko̱r la diaal tuɔɔkɛ. Ca dec federal kɛɛliw cua cu naŋ thɔŋ ami ala militiani nyiŋ Buny. Mɛn ci tuɔɔk jɛn ɛ ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱ ɛn ɣöö mi cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Itaŋ la bi na marɛ rɛy wec kä Gambela. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Gambela ɛn walɛ kɛ cäŋ ɛ 3 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Situation kiɛ cia nath ɛ wa normal thilɛ mi la riɛk mi nɛɛn kɛ. Wek nath puɔl kɛ rɛy wec kä Gambela gua̱a̱th da̱a̱n ti riɛk tëë thi̱n ɛ rɛy wec kä Itaŋ special wereda. Itaŋ special wereda jɛn ɛ wec mi mat kɛ Nuääri kɛnɛ bɛr kɛ Buny kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Cayni kiɛ wä dukni. Alo jɛn ɛ wec nɛɛni diaal. Jɛn cɛ rɔɔdɛ tuɔ̱ŋ ni ɛ gua̱a̱th ëë ci wen ɣöö la Nuäär la ka na̱k ɛ thi̱n. Mi ca Nuäär yakä näk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ bi nyɔk kɛ mi kɛp bɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Gambela. Ɛ cäŋ tëëkɛ Nuäär kɛl mi dɔ̱ŋ bä cɛ wee lo̱o̱k wee nyieny kɛ bɛr ba ram mɔ ba yɛ bi col kä Gambela. Ɛn täämɛn ca cu guic ɛ kua̱r da̱ŋ rɛw tin kɔn kap ɛ Gambela ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö ba polisni kiɛ federal police nɛy ti kɔn la Buny ba kɛ deploy kiɛ ba kɛ la̱th lät kɛ ɣöö bikɛ naath bi kɛn kɛ gaŋ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ ɛ riɛk. Kä riɛk ɛmɛ cɛ dee thuɔ̱k kä Itaŋ kä ruaadɛ la wee bɛ cuɛr bɛ wänɛ kä Gambela. Mi ɛ cup kä Gambela cɛ thuɔ̱k bi ko̱r Nuääri kɛnɛ bɛr bɛ cu loc thi̱n. Kɛ jɛ ɣɔn ca lat ɛ wa gaŋ kɛ jɛ ɛn ɛmɔ kɛ ɣöö ci ko̱r cɛ dee tuɔɔk. Ɛ jɛn mi naŋ kɛ dëëcni kiɛ polisni rɛy wec kä Itaŋ kɛ jɛ mɔ. Kɛ kɔr pɛn tëë ci wä kiɛ kɛ ruɔ̱n 2024, ɛ ben na kä ruɔ̱n 2025. Cu tuɔɔk kɛn ɣöö cu bɛr cu kɛn ɣöö cu kɛn Nuääri kɛn kɛ näk. Canɛ nɛn ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ɛn ɣöö ca dëëcni ŋuan ya naŋ kɛ dhɔr in cɔal kɛ Imakɔt. Kä ca dhɔr in cɔal kɛ Pul Dɛɛŋ cakɛ naŋ thi̱n bä. Kä la bɛr ka naŋ ɛn wi̱n ɛmi. Cua ko̱r mɔ cua jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ŋot ɛ bä cuɛ tekɛ some element kä bɛr ti go̱o̱r ɛn ɣöö bi kɛn Nuäär bi kɛn ka näk. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn na̱k kɛ kɛ Nuäär ni ciaŋ. Ciaŋ ŋa̱c ɛn ɛ ca mɛn da̱ŋ dhiec cakɛ näk dhɔr in cɔal kɛ kiɛ kɛm. Ɛn kɛm ɛmɔ cɔal kɛ jɛ ŋuɛny yiël. Jɛn gua̱a̱th ëëdan ɛ ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n. Cua mɛn da̱ŋ dhiec cua kɛ näk mɛn ɛ tɔ̱ cuɛ kuɛɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kɔr ɛ cuɛ tekɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ ti cua nyɔk kɛ mi barɛ kɛ rɛy duëël. Duundɛ ɣöö nɛy tɔ̱tɔ̱ cu nyiŋkiɛn cu kɛn ɛ buɔ̱ɔ̱t kä cua naŋ rɛy duël wal kɛ ɣöö ci kɛn duël ci kɛn ɛ tuɔ̱ŋ mac. Kɛ kɔr ɛ nyɔk rɛy wec kä Itaŋ ɛn gua̱thdan ku riɛk ɛ tuɔɔk thi̱n cua ciek Nuäär cua ɛ näk. Kɛ kɔr ɛ bä cua duël bä cua nyɔk mi wa jɛ bar. Ɛn täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ca wut Nuäärä mi polis ca ilɛ näk ɛ nyɔk. Ɛn polis ɛmɔ raan kumɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn mi ku tension ku jɛ lɛ rep ɛn täämɛ ɛn ɣöö bɛr ci duniɛn ca dhuaal. Kɛ ɣöö Nuääri kɛn kɔ la tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn mal ɛ nhɔk kä kɛ kɔr ɛ ba kɛ wä näk kiɛ ba kɛ wä tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛn täämɛ Gambela kɛnɛ Itaŋ ti cär naath ti kɛ nhial kiɛ ci wä cɛ puɔl. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ. Kuackɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n bo̱o̱dɛ la̱a̱dɛ run kɛ cäŋ kä 4 kä pay bäkɛl ruɔ̱n 2025. Ɛ cäŋ ni mɛn ca dee ca jɛ naŋ rɛy wec kä Itaŋ. Ci jɛn cäŋ ɛ nhiam ni wä ba jɛ naŋ la jɛ naŋ kɛ ni ciaŋ. Nɛmɛ ɛ go̱r kua̱r ɛ kɔn tin ka̱p kɛ Gambela go̱r kɛn ɣöö dee kɛ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä dee kɛn nɛy tin kɔn ti tuɔɔk ɛnɛmɛ dee kɛn kɛ kɛp. Kɛ ɣöö nɛmɛ ciɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam. Mɛn ca ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw ɛn ca lat ɛ wa näk Nuääri kä Gambela jɛn ɛ wa business. Ɛ la mi tëëkɛ ba̱r mi ci Nuäär näk ɛ wa jɛn la jɛ a moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Ba moc kɛ ki̱thni, yio̱w ki̱thni buny kiɛ million kiɛ ki̱thni wäl tɔ̱tɔ̱ kiɛ ki̱thni nyɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ba ka̱m ramdan a ci Nuäär ciɛ näk. Ci kɛ lɛp kɛ may bär kiɛ organization kä nɛy ti kɔn ɛ a Nuäär näk la ka moc kɛ kuak kiɛ ba kɛ moc kɛ yio̱w. Nɔmɔ mi la kɛn a lɛt. Diɛw kɛ jɛ tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö ci kɛ lat yɛn mɔ ci kɛn ɛ tuɔɔk ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ŋot ɛ ka̱n kua̱r da̱ŋ rɛw ka̱n kuany lät kɛnɛ. Mɛn mëë ca jɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ kɔrɛ ɛn tämɛ ɛ jɛ riɛkdan ɛ lɛr rɔɔdɛ. Mɛn go̱o̱rɛ bia ŋäc gua̱a̱th ɛmɛ rɛy wi̱c kä Gambela kam Nuääri kɛnɛ bär thilɛ mal. Nɛy tin kɔn ɛ kua target kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nɛy ti kɔn la la̱t kumɛ. Mɛn go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee yɛn ɛ kɛp ɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ci kɛɛl mi ci rɔɔdɛ tuɔɔk la riɛk la cua tuɔɔk kä Gambela. Kɛnɛ ti kɔn la jaat tuɔɔk ni ciaŋ kɛ bär cikɛ Nuääri. Go̱o̱rkɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö Gambela derɛ tekɛ mal kiɛ ɣɔ̱n kɛ jɛ kua̱r ɛn kɔn ɛn tin ci wä wi̱i̱ kɔam ɛn ɣöö dee mal derɛ ben. Duundɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ca go̱r ɛn ɣöö dee mal derɛ ben. Kɛnɛ ti tɔ̱ kɛ bär. Jɔw ɛmɛ jɛn jɔwdan di yɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö rual jaathin rɛy wec kä Gambela kuël la rɛy rɛ̈ɛ̈k Itaŋ. Kä mi cɛ thuɔ̱k Itaŋ la bëë rɛy wec kä Gambela. Jɔw ɛmɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱rä di yɛn ɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela bia tekɛ mal.